aga väga põnev daam istub meil nüüd ka stuudios. Tere tulemast, Taali Kask. Tervist. Muusikaterapeut. Nimelt me hakkame siis rääkima just väga põnevast uuringust, mis viidi Eestis läbi esimest korda. Ja selle korraldasid siis artist Siseraadiod ja Faktum Ariko. Ja uuriti seda, kuidas siis mõjutab inimesi muusika, mis kaubanduskeskuses mängib. Ja 11 kaubanduskeskust käidi läbi ja väga mitu sada inimest oma arvamust ka avaldasid. Ja ma saan aru, et 75% inimestest ütles, et tõesti muusika läheb teile korda. Jah, 75% ütles tegelikult seda, et, et nad panevad muusikat tähele keskuses, kus nad siis viibivad. Ja tegelikult, kui nüüd üldistada selle küsitluse tulemusi ja natuke veel protsente välja tuua, siis 42% küsitletutest ütles, et muusika avaldab neile keskuses ka mõju ja toodi siis välja seda, et kui muusika on selline, tekitab positiivseid või häid emotsioone, teeb meeleolu rõõmsamaks, et siis sellega kaasneb ikkagi automaatselt see soov, et tahaks keskuses ka pisut kauem viibida. Ja 78% küsitletud vastas siis ka positiivselt sellele, et muusika on oluline keskuses. Et see oli ka üks põhjus, miks me selle küsitluse läbi viisime või õigupoolest siis tellisime, et kuivõrd me oleme seda teenust nüüd mitmed aastad Eestis juba pakkunud, et ja kuivõrd Eestis ei ole sarnaseid küsitlusi veel läbi viidud, et kuidas siis muusika keskkonnas, ühe keskkonna tegurina, millist mõju ta inimestele siis ikkagi avaldab? Mis mõju ta siis avaldab? Kas tõesti üks muusika suudab inimest panna midagi ostma või vastupidi siis tõesti poest välja jooksma? No ma arvan, et neid näiteid on päris palju nii positiivse kui negatiivse poole pealt, et ma usun, et ka sina oled sattunud mõnda poodi, kus muusika võib-olla mängib nii valjult ja ei sobi sellesse konteksti üldse, et müüjaga on isegi raske suhelda ja tekibki soov sellest poest lahkuda. Ja on ka väga palju selliseid nii-öelda paremaid kohti, kus see valik on läbimõeldum, kus muusika on üks osa kogu selle teeninduskeskkonna imagost üks osa keskkonnast ja aitab siis luua sellist meeleolu, kus inimesel on oluliselt mõnusam viibida. Sa oled täna ka muusikat kaasa võtna meie saatesse. Meil on neli lugu teil ette mängida ja kuulame siis neid lugusid. Esimene lugu on siis selline lugu, mis on kõige ebameeldivam muusika. Ja no siin juures on võib-olla tegelikult küsimus isegi selles, et kas tegemist on päris muusikaga, et see on natuke töödeldud lugu, see on Bachi üks orkestri süüt, mida on siis nii-öelda elektrooniliselt töödeldud, tehtud see lugu hästi dissonantseks ja seda lugu kasutas minu hea kolleeg Hendrik Saare, kes igapäevaselt neid muusikavalikuid tegelikult ka teostab. Tema tegi Eesti Muusikaakadeemias oma magistritöö ja uuris 202 inimest magnetresonantstomograafias ja uuriski seda, et kuidas siis meeldiv või mitte meeldiv muusika mõjutab inimese ajutegevust. Ehk siis millised keskused meie ajus on aktiveeritud, kui me kuuleme midagi, mis meile meeldib või midagi, mis ei meeldi. Ja väga paljud, nii-öelda see sama lugu, mis praegu kõlas, tekitab valdavas enamuses inimestest siis just nimelt selliseid ebameeldivaid reaktsioone. Et selle loo saatel ma arvan, ruumis viibida tükk aega on päris keeruline. Järgmisena on aga lugu, mis siis peaks meid kõiki innustama ruumis viibima ja mis on üks väga hea taustamuusika. Kuulame veidike! Selline mahe, mitte midagi ütle muusika. Ja, et noh, kuivõrd taustamuusika üheks selliseks funktsiooniks on ju mõnes mõttes ka maskeerida neid olmehelisid, mis ruumis on erinevaid ukse klõpsatusi ja kontsade plõginat ja nii edasi, et kui need olmehelid on ruumis nii-öelda akustiliselt tühjas ruumis, siis nad tekitavad mürafooni ja see mõjub inimesele, kes siin pikemat aega võib-olla viibiks, pigem stressi tekitavalt. Ehk siis, et taustamuusika üks funktsioon on siduda need olmehelid sellisesse konteksti, mis on inimpsüühikale nii-öelda paremini vastu võetav. Ja kui me räägime teeninduskeskkondadest, siis meil on ju siin inimesi, kes on vanuses võib-olla 0-96, et tihti küsitakse, et mille järgi
me valime, et kelle maitse järgi me valime. Et me ei saa ju kõikide inimeste muusika maitset arvesse võtta. Et sellisel juhul on üks selline kuldne kesktee lisaks muusika mõjudele ka see, et muusika ärritaks võimalikult väheseid inimesi. Ehk siis, et sa, ta küll on olemas, aga ta ei tõmba liikselt tähelepanu endale. No järgmine lugu, mis me mängime, ei ole selline nii-öelda väga isetu lifti muusika, vaid et on ikka üldkontseptsiooni kõige paremini esile toov muusika. Kaubanduskeskus üldkontseptsioon. Ja antud juhul on tegemist siis tegelikult ühe looga, mis mängib siin samas keskuses, kus taotluslikult soovitakse teatud aja hetkel see niisugune funkiliku muusika mängib siin kella 5 ja kella 8 vahel õhtul, kus inimesi võib-olla rohkem käib, kes astuvad siia tänavalt, tulevad peale oma pikka tööpäeva, et hoida sellist mõnusat liikumise rütmi, tekitada sellist mõnusat sooja atmosfääri ja toetada seda sellist igapäeva melu, igapäeva olemist ja liiatigi siin keskuses on ka palju noori, nii et see on ka sobitatud nii öelda siis selle konkreetse sihtgrupiga. Ja nüüd väga päevakajaline muusika, ehk et siis jõulumuusika, et need jõululaulud kindlasti on meile kõige pähe kulunud, aga siis nüüd üks variant sellest, kuidas jõulude ajal ei pea mängima jõulumuusikat ja jõulumeeleolu siiski tekib. Ja, et me oleme siin aastate lõikes teinud palju toredaid katsetusi, et pannud jõuludeks mängima täiesti sellist jazziliku instrumentaalset muusikat ja kogunud inimeste arvamusi selle kohta. Osadele meeldib, kui on traditsiooniline jõulud, teatud tuntud lood kõik, aga on väga palju keskusi, kus on eri kampaania, kus on teema, jõuluteema. Aga näiteks, kui on teema see, et on saksa veinid on teemaks ja me hakkame saksa laule mängima, kas see tõesti tähendab seda, et ka inimesed hakkavad saksa veini ostma ja loobuvad, ma ei tea, Hispaania või Argentiina veinidest? No selle kohta on tehtud vahvaid uuringuid mujal maailmas, kus noh, konkreetselt ühes alkoholipoes testitigi, ühel nädalal mängiti saksa muusikat, teisel nädalal prantsuse muusikat. Kliendid või nii-öelda külastajad väitsid, et nad muusikat tähele üldse ei pannud, aga müügitulemused näitasid seda, et saksa muusikaga nädalatel osteti kuni 70% ulatuses saksa veine ja prantsuse muusikaga nädalal siis vastavalt olid need protsendid teistpidi. 70% siis eelistasid inimesed prantsuse veine, nii et tegelikult see, mis meil kõrvust sisse läheb, see mõjutab meid alateadlikult. Ma ei taha öelda, et keegi päris hüpnoosis sooritaks mingisuguseid ostuotsuseid ja kodus avastaks, et oh, kuidas ma seda tegin, aga mingisugune selline suunav mõju keskkonnas muusikas. Kindlasti on. Aitäh, Taali tulemas. Taali muide on valinud ka Tallinna suuremate kesklinna kaubanduskeskuste kõik muusikad, nii et kui te sisse astute, siis teate, et see on Taali valitud muusika, mis teil kõrvus kõlab. Aga läheme nüüd edasi ajalooga. Aitäh!